Chalo makainai, hai ke coba colika, hai ke coba colika, coba kotor colika, TSF long live, TSF, agar tolak TSF, notis TSF. Lain coba dari tas langsung, tas apa ya? Tas apa? Ano Wilano Hambai Maru, Sung Tini, Sodor East Divisional Committee, Day Kumuling Unit TSF by Kasha Himbotok Songkraka, or Sung Himbotok, Sung Kumuling Simi, Jangi Tangi Sung, Zraina SDM Zora Tangai, Zraina SDM Sung. Memang bermain pore, sini tini iman je rally pajak naik. Tapi sinoro seng hakian seng kengma school ni student seno, hai sinoro logir pajak. Tangga hindi je pori naik seru naik borok bos hai manu je seng tamunggai seng bahaya seng kokbrok roman script bay seng bahaya nangai tong. Hai ni bagino tini seno, kebang ma organization, kebang ma school ni student seno payai, kebang ma borong payai seno logir pajak. Seng amo bising seng kesaramu sengo. Joto takutnya bukuk sono bahino seng tabuk seng tanai jompu bisa bukan sini movement cengzaka TSF ni movement cover roman screen ni agi bos seng cengi payo 1968 ni simi seng TSF seng roman screen ni coba kai jomani seng haina hai tabuk seng coba kainai hai bo tangnai je sini orang no Tripura government je kono kaisa sengno kogriya sak seng sina movement choya khai ei judi kaisa borok khobor ya sengno haikaba sengno kono koktu no hoyang gake seng baun ngai je seng amur sai bang tebo kotor movement khajani bagai seng tabuk zraina SDM thangai seng memorandum ya pharnai khnama parents rok borok 200 above tongo parents rok bo Montfort Yakli Kumpui amai ke seng sina ro rally bo brong ni zraini future na sigei borok bahino senior rally bo phai sengbai join khai jak tabuk sak jora besok school ni rang serang rok sok baika sinoro kebangma tabuk naidi tongo tei sini school ni student tongo amon khoboi joto khoboi singoro 13 school hai tongo kena hamba joto yo media friend rokno tini mo TSF ni ngoi sodor is by kobokjar norok jotono saimono sini hasto TSF ni asai puruni simik no roman script no by kok borok no mas hinjai te kok roman script no kok borok no saluma khlainya hine andolon khlai phaim tongmani tabu khlai ma pongko gobang ma motha gobang ma সংগঠন khlai tongo amon bisingo no tini TSF sodor is borok initiative taka jirania SDM thanginjai borok meuron namya phanani hinjai ang ex TSF hisabai borok khobor hoinjai ang dini khumlung tongo ba manjagai Belakana khas rangka tei tongthokka sini TSF rok sini roman script ne andolon tabu buya kairako bono initiative nainai gobang ma jaga tini sodori simigya sodor south sodor north khara haste ganangino borok khlainai borok kogrujak omo haikeno tini amoni ongo hisabai tini first jiraniyawo SDM thangirinai abon chakang borok agottola bo rukha agottola bo khlaikya tini
सेकेन्ड स्टेप TSF-नि जिरानिया SDM-आव थाङो दाबो जों खुमुलुं मटर स्टेन्डनि चिमे हिमबट खालाय थांबाय दङ